Tutan ah hi bantukin ulnak a zarhninak zarhpini ah Pathian bia in thazaang i lak ṭi dingah caanṭha cang sunglawi a kan serpiak ṭhantu kan Pathian a min thiang ka thangṭhat. RVA a zoh i a ngaitu zumtu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko seh tiah thlaza ka cam. Nihin kan relmi a voikhatnak Baibal Genesis a ngan 22 a hmei 31 in 35 chung kan relmi ah a pakhatnak ah thazaang i lak dingah ka duhmi cu Abraham nih a fapa Isak kha Pathian sinah a pekchanhnak kong kha kan theih. Abraham nih a fapa Isak a pekchanhnak cu a zumhnak in a si. Cu a zumhnak kha Pathian nih dinnak in a cohlanpiak caah Abraham cu zumhnak lei i zumtu vialte nih kan pa tiah kan tinak kha a si. Cun a pahnihnak ah Abraham cu cu a zumhnak thawng cun a tuahmi thil vialte ah Bawipa nih thluachuah a pekmi pa a si tiah Genesis a ngan 24 a hme pakhat chungah kan hmuh. Abraham bantukin nang le kei zong a fekmi zumnak, a ṭhawngmi zumnak kan ngeih khawhnak ding caah a zultu hna nih Bawi Jesuh sinah Bawipa kan zumhnak hi nganter deuh tuah tiah thla an cam bantukin nang le kei zong nih Bawipa kan zumhnak hi nganter deuh tuah tiah thlaza kan cam ve ahcun Abraham bantukin a ṭhawngmi zumnak, a fekmi zumnak a ngeitu kan si lai ti kha ka zawn ah langhter ka duh. A pahnihnak ah a voihnihnak Baibal kan relmi Rom a ngan pariat a hme 31 in a hme 34. Pathian cu kanmah lei ah a ṭan ahcun aho nih dah a kan doh khawh lai? Kanmah thil ti khawhnak, kan fim, kan thiam, kan ṭhawng kan timi ah hin Pathian nih teinak a hmu bal lo. Bawipa, kei cu santlai lo michambau ka si, a ti khomi nunnak ah Bawipa sunparnak a lang i teinak cu anmah ta a si ti kha Filipi a ngan pahnih chungah fiang te kan hmuh. A hme 32 ah a fapa hrimhrim hmanh kha a zuah ṭung lo. Kan dihlak caah pei a pek kha. A fapa kha a kan pek. Thil dang vialte zong hi a lak in a kan pe hnga lo maw? Pathian nih a kan pekmi thil vialte lakah a sunglawi bikmi, a ṭha bikmi thil cu zeidah a si ti ahcun a fapa a kan pekmi hi a si. Pathian nih a kan pekmi, Pathian sin kan hmuhmi ro vialte lakah a sung bikmi ro cu zeidah a si ti ahcun Khrih nih a kan pekmi nunnak ro sunglawi hi a si. Kan ngeihmi vialte lakah a ṭha bikmi cu zeidah a si ti ahcun Jesuh Khrih nih a kan pekmi nunnak hi a si. Jesuh Khrih kan ngeihnak cu zeitindah kan theih ti ahcun kei cu vancung i a ṭumi nunnak changreu ka si. Ka thi a ding i ka sa a eimi cu an chungah ka um lai i anmah cu ka chungah an um lai a ti bantukin amah pum a simi a thi le sa kan einak i Jesuh cu kan ngeih ti kha fiang tein John a ngan paruk a hme 50 in 54 chungah kan hmuh. Jesuh cu Alpha le Omega a si bantukin kan zeizong a si. Kan himnak zong a si i kan ralhruangpi zong a si ti kha Salm caṭialtu nih fiang tein a langhtermi kha a si. Nihin kan relmi Salm chungah Salm 116 a ngan 16 chungah Bawipa kei cu na sal ka si. Ka nu nih na rian a rak in ṭuanpiak bang khan kei zong nih ka ṭuan ve, a ti. Zumtu kan nunram ah Jesuh kha bawi ah kan chiah a hau. Tutan ah, tuchan ah sal dirhmun timi cu ahohmanh nih kan duh lo. Jesuh nih cun kanmah nih kan duh lo bikmi sal nunnak tu kha aa lak i Van sunparnak vialte kha a kaltak i sal sinak tu kha aa lak tiah Filipi a ngan pahnih chungah kan hmuh. Dawtmi u le nau hna, tutan Lent caan chungah Pathian bia nih a kan duhpiakmi pakhat ummi cu Lent a si bantukin ulhcan a si bantukin mah ulhcan cu zeitindah kan nun hi kan hman lai ti kha pakhat in langhter ka duh. Lent a si bantukin kan nunnak hi thlacamnak in le sumnak le pekchanhnak i kan nunnak kha hman ding kha cucu Lent i a muru cu a si. Nihin kan relmi gospel chungah Bawi Jesuh i muihmai thlennak kong kha a si. Hi zawn ah a ṭhusan deuh kan hmumi pathum te langhter ka duh. A pakhatnak ah Bawi Jesuh nih tlang cung a kai tikah zultu pathum lawng kha aa kaipi ti kha kan hmuh. A pahnihnak ah a thilpuan hna cu a tleu in an tleu ti kha kan hmuh. Profet Isaiah nih muilak ah a rak i chawkmi hna nih khan ceunak nganpi an hmuh cang tiah a rak aupimi kha Jesuh cu Messiah a sinak le sunpar lianhngannak he a tlingmi siangpahrang a sinak kha a langhtermi a si. A thilpun a tleunak cu tlangbawi ngan a sinak kha a langhtertu a si ve. A pathumnak ah Moses le Elijah kha an um ve i bia Jesuh he cun bia an i ruah ti kha a si. Biakam Hlun chan ah Moses le Elijah lawng hi Pathian he Pathian a rak hmu balmi hna cu an si. Hi nih a langhtermi cu Jesuh cu Pathian hrimhrim a si ti kha a langhtermi a si. A palinak ah Peter nih Bawipa hi hmun ah um hi a ṭha. Moses ca deu pakhat, Elijah ca deu pakhat, nangmah ca deu pakhat, deu pathum kan sak lai a ti. Hi zawn ah thazaang i lak ṭi dingah ka duhmi cu zumtu nang le kei zong vancung sunparnak in thuamh kan si tikah cun hi vawlei i harnak, ngaihchiatnak, lungretheihnak, serhsatnak vialte hi kan philh dih te lai i van sunparnak thuamh kan si tikah kannih cu thlarau vancungmi bantukin lawmnak in kan khat lai ti kha chim ka duh. Cucu zumtu hna i kan ruahchannak ngan bik zong a si. I a donghnak bik ah chim ka duhmi cu zei a si tiah cun Gospel kan relmi chung i a ngan pakua a hme pasarih ah khan zeidah kan hmuh tiah cun Pathian nih a fapa Jesuh kha hihi ka dawtmi ka fapa a si, a bia kha ngai u a ti. Khrihfa ti cu Jesuh nih a phuanmi biatak a zul i aa nunpimi kha Khrihfa taktak cu kan si. Thawngṭha bia Johan chungah biatak kha nan hngal lai i biatak nih cun an luatter hna lai a ti. Cucaah Jesuh kan zumh i Jesuh zultu kan sinak cu Jesuh nih a chimmi kan zulh le kan tuahmi kha Jesuh zultu kan sinak a langhtertu pakhat a si. Kan nunnak hrimhrim i Pathian fa kan sinak, Jesuh fa kan sinak kha a langhtertu fanu fa ṭha kan si tikah pawngkam missionary kan ṭuannak ah annih cu Pathian fa an si, zumtu taktak an si ti kha kan nunnak ah an hmuh tikah Pathian nih sunparnak a co lai. A ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.